Bagwi kuthum laima kalaikha. Chwng oro vote rwna phaimani chini 19 kendro ni 42 nong vote center o. Hwnkha hinkhe oro vote rwna phaimani chwng vote ma rwliya. Tamni bagwi hwnkha hinkhe swkang bariya no borok EVM machine on khai tonjak khu. Hwnkhe tamni public rokno phunukyawi, agent rokno phunukyawi borok EVM machine on khaina kwlai. Obo chini swngmung. Officer rokno, polling officer rokno swngmung tamo. Borok tangwi omo hai khai. Hwnkhe borokno to training rwjak. Omo hai to chwng kun jaga phano khwnaya ko je agent sara borok, dunu digini agent sara borok omono open khaimaya. Hwnkhe borok tangwi open khai. Obo kaisa swngmung. Omo kunu aino da tong. Omo bo kaisa swngmung. Hwnkhe chwng o tei kaisa khwnamani hwnkha hwnkhe oro seal bongni je machine check khainai bini seal bo kwrwi hinwi khwnamani, abo khe bomtwi hai kubui da abo? Abo bo kubui no je polling agent oro rwjak, a borokni seal bo kwrwi, bini soi bo kwrwi, serial number simi. Hwnkhe o jaga o oinoni bumung phaio, a borok rokni kunu se o jaga o kwrwi, borok tam khe phaikha. Abo bo kaisa uanama, hwnkha hinkhe aboni bagwi chwng o jaga vote rwya hwnwi nai chwng kuthum laijak. Hwnkhe norok tabuk machine kwtal ma swlainai hai da nokni dabi tamo? Ma swlainai, machine kwtal swlai phano se chini risk tongo. O jaga o raking wng mano. Chwng kunu omono sure hwnwi bo maya. Aboni bagwi chwng khe vote se rwya hwnwi tongkha. Hwnkhe tabuk bong tamoni sasa nokno? Borok sao obo kunu ya, obo boni bumung kwrwi aswk simi se sao. Borok kunu saya officer rok. Hwnkhe o officer rokno suspend khai ri mano. Bo aini mote to omo hai tongo. Borok to aino hwnkhe to jotono no phunugwi nai se borok obo open khaina nangmani. O jaga o borok phunukyawi tangwi open khai. Aboni bagwi. Hwnkhe obo election commissioner tam khlai abo bong thani daityo mo. Bwswk aiko public ni bwswk ain twi tong borok. Jonosadharon ni bwswk ain no twi tong. Abo borok sai manai. Chini odhikar no chwng no omo hai khlaimani obo belai chaya.